siyakufosta king ngiyangicabanga sometimes okay loka ngisajolo khanze ukuthi sohleti nemphane bantu e-restaurant ndla ngemafuke knife ngithi kuse ngabe bomlimi nabangavuka nabohlophe bangibone ngendaleni fole bangathini kuse ngawa disappointed mahotman king again ngawa disappointed mahotman angajabha angathini mahotman angajabha mahotman zakhe siyasifaka ngasipana labafana awubuke labafana nje sekwabosisi sebahlala ema-restaurant nalabantwana yena endiwa lena nibuka nemehlweni niyacoba lapha amafokeni uyavuka idloti lakho king niyabuza kusele umuntu lesimlo lako wenda lento kungawo king amadloti amaningi king bana ngasaba na king sekabaleke amadloti bantu king tindo bana sibabaleka inhlanhla king ukusebenta tindo king against ala bantu babaneke bantu abadala king bekayothenga lenyama maybe leyo ya 200 ahamba yokosekhaya osele intombi yakhe ekhaya badle lipalishi ipheke but ke king ngilese sasibuka ukuthi naso ngasathenga le pizza awusasindvoza in modern times king awusasindvoza king wena awungisendeli imali wena fana ukuthi awungithanzi like sendana cabanga ke king bomahlalela sesicabanga bomahlalela 100 years ago imali yamahlalela dinkomo usengalibisi ulima umbila cabanga amahlalela sathatha lisaka lenangi lembila nangu sayonika intombi ehlathini akusina mfati wakhe intombi king beyondliwa ngibabo wayo ngesintu indliwa ekhaya kuba intombi king akusumfati indliwa ekhaya kuba intombi king babo wayo king lo endela konke benda konke ekhaya